Allahu, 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 Allah, Allah. الحمد لله. الحمد لله الذي نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا أيها المسلمون القادرون، اتقوا الله، اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في كتاب القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. وقال رسول صلى الله عليه وسلم: الجمعة حج الفقراء والمساكين. صدق الله العظيم وصدق رسول صلى الله عليه وسلم. Sining tomatoa malebbikkeng, silessureng malebbikkeng, jamaah Jum'ah yang insya Allah pada engkaki riammasei ri Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Syukkuru maraja temmaggangka lao ri aja sewwanna Puang Allah Ta'ala, nasaba alhamdulillah iya essoe. Hari ini Allah Subhanahu wa Ta'ala memilah dan memilih kita untuk menjadi tamu-tamunya di dalam rumahnya yang agung dan mulia ini. Semoga insya Allah idi yang engkae maddeppung ri lalenna iye onrongnge simata meloi fasilennekeng sumpajang Juma nasibawai berejama, insya Allah mammagi-magi mancajiwi saba engke Puang Allah Ta'ala nammaseiwi atanna lino ahera. Salawa na mappassalama masse nasokku lao ri Nabikka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kita semua tentunya mendambakan, mengharapkan idi umma'na Nabitta simata maddarari, maddennuang, melo'ki lolongeng iyarega punnaiwi syafaat dari baginda Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga idi yang engkae maddeppungeng ri lalenna iye onrongngewe mancajiki saisai umma'na Nabitta punnaiwi syafaat dari baginda Nabi Allah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mammula-mulanna mappasekka lao ridi maneng makkeda, ifakkeguna sibawa madeceng ero atuo-tuongetta ri lino, simata melo paddeppungeng boko-boko temmawari. Marilah dalam kesempatan kehidupan kita di alam dunia untuk mengumpulkan perbekalan ya melo itiwi mangolo ri hadiri'na Puang Allah Ta'ala. Wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Pappada-padanna neloraki Puang Allah Ta'ala, wa tazawwadu fa inna khairaz zadi taqwa. Berbekallah, kata Allah, sebaik-baik bekal yaitu iman dan takwa kepada Allah. Fekkogero carana, ifegau'i sininna parentana Puang Allah Ta'ala dengan penuh kesabaran, dengan penuh semangat, nennia ininiri sininna pappesangkana Puang Allah Ta'ala pun juga dengan penuh kesabaran. Mudah-mudahan insya Allah boko temmawari wedding itiwi mangolo ri hadire'na Puang Allah Ta'ala, iman dan takwa kepada Allah. Jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, Ri lalenna iye wettu mabbarakkae, meloki ifalettukeng seddi dua tellu ammala nawedding ifegau idi atanna Puang Allah Ta'ala. Nawaloi Puang Allah Ta'ala pappada-padai appalanna tau menre'e haji nennia tau pegaui ibadah umrah. Dalam kesempatan ini akan kami sampaikan beberapa amalan-amalan yang bisa kita laksanakan. Saat kita laksanakan, kita akan mendapatkan pahala sebagaimana pahala orang yang berhaji dan orang yang melaksanakan ibadah umrah. Tomatoa malebbikeng, silessureng malebbikeng, jamaah Jumat yang dimuliakan Allah. Sebagaimana kita ketahui, makkeda iye essoe di tanah haram, di Makkatul Mukarramah, kaum muslimin silessuretta fole Indonesia maddeppungengngi melo pegau'i rukun Islam yang kelima, yaitu ibadah haji. Menurut data di Kementerian Agama, sebanyak 241.000 jamaah yang berasal dari Indonesia, yang terdiri dari 213.320 jamaah haji reguler, dan begitu pula 27.680 jamaah haji khusus atau plus. Maddeppungeng ri tanah haram, melo pegaui parentana Puang Allah Ta'ala, yaitu ibadah haji. Yella doangi makkeda, insya Allah, mammagi-magi engki Puang Allah Ta'ala napajappa-jappai keluargata. Allah berikan kemudahan dan kelancaran bagi seluruh saudara-saudara kita yang tengah melaksanakan setiap rukun-rukun haji. Semoga insya Allah disehatkan oleh Allah dan meraih haji yang mabrur. Jamaah Jumat yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, musti di mana meloki lao bersiarah ke Baitullah. Musti melo manekki, macinna manekki melo pegau'i ibadah haji. Tetapi de' namanenna atanna Puang Allah Ta'ala nawedding mulle pegau'i. Tidak semua kita mampu melaksanakan ibadah haji. Iyanatu saba'na Puang Allah Ta'ala nawerekki berita, kabar di dalam Al-Quran, khususnya ibadah haji, engka syara'na, ada ketentuan yang berlaku. De' namanenna tauwe mulle pegau'i ibadah haji. Makanya ibadah haji itu mempunyai syarat dan ketentuan yang berlaku. Aga naseng Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran, "Walillahi 'alan nasi hijjul baiti." Dan di antara kewajiban manusia, kata Allah, adalah berkunjung ke Baitullah. Tetapi tidak semua kita mampu berkunjung ke sana. Iyana saba'na di lanjutan ayatna makkeda Puang Allah Ta'ala, "Man istata'a ilaihi sabila." Sangadinna iya engke mullei melakukan perjalanan ke sana, kecuali bagi mereka yang mampu melakukan perjalanan ke sana. Makkeda anre gurutta to panritae, kemampuan di sini ada dua hal. Yang pertama, kemampuan finansial, materi. Yang kedua, kemampuan fisik dan jasmani. Ala siaga egana engka tau malessi watakkalena, nekia de'i gaga kemampuan materi, de'pi gaga kasi biayana. Ala siaga egana engkana to mampu biaya, engkana wedding nakkamajari, nekia de'pi gaga kemampuan fisik dan jasmaninya. Maka jamaah yang dimuliakan Allah, ibadah haji ini ada syarat dan ketentuan yang mesti harus berlaku, yaitu mampu fisik dan mampu materi. Pertanyaannya sekarang, jamaah yang dimuliakan Allah, fekkogani rupale idi bangsata ya engke de yullei, kita tidak mempunyai kemampuan, baik kemampuan materi, baik kemampuan jasmani, fisik, Melo lao manguju ri Baitullah. Maka oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala melalui sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, najellokekki laleng Puang Allah Ta'ala, makkeda engka tu siagi-siaga egana ammala nawedding mupegau, naweddikko lolongeng punnaiwi appalang pappada tu appalanna menre haji nennia menre umrah. Ada amalan yang Allah akan berikan kepada kita melalui lisan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita melaksanakan amalan ini, maka insya Allah kita yang tidak mempunyai kemampuan untuk naik haji ke Baitullah, maka bisa saja kita akan mendapatkan pahala setara pahala orang haji dan umrah. Amala agaro yang pertama, jamaah dimuliakan Allah, mestinya idi de yulle menre ri tana marajae, amala weddingnge ipegau sarekkuammekki punnaiwi lolongeng appalang haji nennia umrah, iyanaritu tapannennungengngi pegaui hadereki sumpajang berjamaah Jumat. Kita yang tidak punya kemampuan untuk tak naik haji, maka istiqomahkan diri ini untuk senantiasa menghadiri salat Jum'ah secara berjamaah, tentunya dengan catatan menghadiri khutbah. Nasaba ternyata makkeda ri laleng haddese'na Nabitta, nigi-nigi tau pegaui sumpajang berejama Juma, majeppu iyetu appalanna pappadai appalanna menre hajje sibawa umrah. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Al-jum'atu hajjul fuqara wal masakin." Majeppu iyetu sumpajang Jumae hajjinnai to kasiasie. Salat Jumat itu adalah ibadah hajinya orang fuqara, orang fakir, wal masakin, nennia to kasiasie. Bettuanna ada, kita yang tidak mempunyai kemampuan materi untuk berkunjung ke tanah haram, sibole-bole iya yang malaki, makkeda tafannennungeng aleta hadereki sumpajang berejama Juma, nasaba ri wettutta hadereki sumpajang Juma mabberejama tauwe, insya Allah idi natuppunnai lolongeng appalang pappada tu appalanna to menre hajjie nennia to menre umroe. Yang kedua, jamaah dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, appalanna wedding ifegau sarekkuammaki punnaiwi pahala setara dengan haji dan umrah. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iyanaritu sibole-boleki pannennungengngi aleta hadereki sumpajang farellue mabberejama ri masigi'e. Kita yang tidak punya kemampuan, senantiasalah kita melaksanakan ibadah salat fardu berjamaah di masjid. Nasaba nigi-nigi tau pannennungengngi alena mabberejama farellu ri masigi'e, majeppu punnaiwi lolongengngi appalang pappada appalanna to menre hajji nennia to menre umroe. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ri laleng haddese'na, "Man masya ila salatin maktubatin fil jama'atin fahiya kahajjatin." Nigi-nigi tau manguju lao mabberejama parellu ri masigi'e, majeppu allalengenna tu iwale Puang Allah Ta'ala pappada menre hajji. Siapa orang yang menuju melaksanakan ibadah fardu berjamaah di masjid, maka perjalanannya itu bagaikan perjalanan orang yang naik haji. Dan barang siapa yang melakukan perjalanan salat sunnah berjamaah di masjid, seperti layaknya dia melakukan perjalanan ibadah umroh. Jadi, idi tau de yullega, de gaga pakkulletta, tidak ada kemampuan untuk melaksanakan ibadah haji, maka amalkan senantiasa istiqamah, melangkahkan kaki kita ini untuk menuju ke masjid, melaksanakan salat fardu secara berjamaah, maka insya Allah kita pun akan mendapatkan berkahnya, pahala layaknya orang naik haji maupun orang yang naik umrah. Yang terakhir, jamaah dimuliakan Allah, appalang iyarega amala nawedding ifegau sarekkuammekki punnaiwi pahala sebagaimana orang naik haji maupun umrah, yaitu salat sunnah dua rakaat isyraq, sumpajang sunnah isyraq. Makkeda Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, barang siapa yang mengerjakan salat subuh berjamaah, lalu dia tetap berdiam di dalam masjid sampai dia melaksanakan salat sunnah dua rakaat, salat sunnah duha, yaitu salat sunnah dua rakaat, salat isyraq atau salat duha awal, maka dia akan mendapatkan, kata Nabi, mendapatkan pahala sebagaimana orang yang berhaji ataupun orang yang berumroh. Di belakang hadisnya Nabi mengatakan, "Sempurna, sempurna, sempurna." Wekka tellu Nabitta naulang kalimat sempurna. Bettuanna ada, massumpajang sunna isyraq tauwe liwa sempurnana, pappada-pada sempurnana tau menre haji nennia tau menre umrah. Maka jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, janganlah kita berkecil hati. Kita yang tidak punya kemampuan untuk naik haji ke Baitullah, jangan kita berkecil hati. Ternyata Allah Subhanahu wa Ta'ala zat yang Maha Rahman dan Rahim, Maha Luas dan Maha Kaya. Nawerekki Puang Allah Ta'ala siaga-siaga egana laleng di sesena idi tau yang tidak mampu melaksanakan ibadah haji. Ternyata engka pale ammala nawedding ifegau, naweddikki punnaiwi ammala pappada ammala appalanna to menre haji dan umrah. Maka sekali lagi, semoga saudara-saudara kita yang di Masjidil Haram, di Makkatul Mukarramah, yang senantiasa melaksanakan rukun-rukun daripada ibadah haji, semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala permudahkan dan lancarkan seluruh pelaksanaan ibadah hajinya, diberikan kesehatan dan mendapatkan haji yang mabrur. Dan semoga kita yang belum mampu, mudah-mudahan, insya Allah, selain daripada kita beristiqamah melaksanakan amalan-amalan tadi, tentunya tetap kita berikhtiar untuk kiranya kita bisa berziarah di Baitullah, di Ka'bah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala mudahkan dan lancarkan niat kita. Amin. Amin ya rabbal alamin. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim, wa nafa'na wa iyyakum bima fi minal ayati wa dzikril hakim, wa taqabbala minna wa minkum tilawatahu, innahu huwas samiul alim.